Nah, Cek. Ini lagi buntu. Ye dak, eh? Mak mano ceritonyo? Ketua yang harus nunjuk anak buah lah. Lah, ketua buntu, anak buah harus tahu. Caronyo cak mano? Anak buahnyo cuman gawe bae. Hah? Lokak, mano lokak? Yuk. Ado lokak? Hah? Oh, silau nyingoknyo. Laju. Aduh, sayang. Caknyo teraso gelap nian dunia sekarang ni. Iyo, tapi semenjak ado sayang ni, aduh, dunia kakak ni cerah nian. Sombong amat. Iyo. Dak usah banyak puji-pujian lah, yang kito nak pergi bae lah ya. Nah, agek kito jalan-jalan naik motor chopper kito ini, dak ya? Nah. Ini contohnyo, nah. Bagus, eh? Iyo. Nah, atas, eh. Bagus, ya. Maling! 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 Iyo. Woi, apo ado? Apo ado? Kak, tolong, Kak, maling, Kak. Tolong, Kak, kejar, Kak. Situ, situ, situ. Iyo, iyo. Wulandari, remaja 17 tahun ini dak berentinyo nangis saat dirawat di IGD Rumah Sakit Bari Palembang. Remaja ini samo sikok kawannyo nyampak dari motor, tapi bukan kerno melok balap liar ye, tapi kerno mempertahanke barang behargonyo, HP dan dompet, dari tangan si gesit jambret. Di hadapan petugas kepolisian, Wulandari ini ngatoke awalnyo dio samo kawannyo ngawak motor ke arah Pasar Induk Jakabaring jam 3 sore untuk ngaweke tugas sekolah ke rumah kawannyo dekat Pasar Induk Jakabaring. Saat melintas di sekitaran wilayah tersebut, korban laju dipepet duo wong lanang pake motor dan langsung ngembat HP kawannyo. Sempet terjadi tarik-menarik HP antara korban dan pelaku. Tapi, kerno kalah tenago, laju korban nyampak, terus pelaku langsung berebis. Sayang. Ngapo? Doyang, doyang. Iyo, lemak kan? Iyolah, lemak. Jalan tadi lemak. Iyo, kau sih diomongi apo? Jangan keluar, kau keluar. Sombong amat. Ya, kito kan masih nak makan, itu balik tu. Nak kemano? Nak kemano? Nak balik, ngapo? Oh, parkir. Parkir jatah tempat kami ni. Bayar. Berapo? Hah? Berapo? Hah? Perlu kami njuk tahu. Aman dak mobil? Kalau biaso kan 5.000. Paling-paling lah 5.100 paling-paling. Dak main di sini 5.000, tau dak? Ngapo? Paling kecik 50, sekarang 100. Kunjuk tau Ergon kamu, jangan mudi-mudike. Ergon tu, nah, samo kito. Tau dak? Belum tau yang dio ni samo kito, yang. Baik, baik, baik. Hah? Ndak, ndak, ndak. Mereka ni siaponyo? Ngapoi kito sih sebenarnyo? Minta parkir 100.000, nak gilo. Wajar. Kalau 98.000 kunjuk. 100.000 dak, dak. 90, mano nyosoknyo? Terus ngomong Ergon ngapo? Ergon katonyo deket, dak tau dio. Namo Ergon. Aku ini sepupu misan. Mindo, Mindo. Mano? Mindo. Yang tunjuk foto kau beduo. Nah. Hah? Mindo. Mindo, sepupu ni anak. Eh, nak kemano kamu? Belum tahu sudah, yang. Ilman, wargo Banyuasin ini harus ditangkap jajaran Unit 3 Subdit Jatanras Polda Sumsel atas dugaan pemerasan. Bahkan pelaku ini ngaku polisi, namonyo Heri Gondrong. Pakam kau Ilman, ngaku-ngaku jadi kemendan kito. Karena takut dan diancem minta duit 89 juta, laju korban ngelaporke kasus pemerasan ke Polda Sumsel. Di hadapan polisi, pelaku Ilman ini ngaku anggota polisi tugas di Polda Sumsel, anak buah Heri Gondrong. Dio ngaku samo korban pacak nyelesaike masalah yang sedang diadepinyo terkait pinjam-meminjam mobil yang digadeke keluargo korban.